Sa rui ka dokai marautaki na noqu tiko na mataka nikua, na kena mai dolavi na vanua ni bucibuci ni kau ena nodatou koro vakaturaga o Namosi, me baleta na tikina o Namosi. Au gadreva meu cavuta tale ga na noqu vakavinavinaka levu ki na kabani na Namosi Joint Venture ena nodratou veisureti meu mai tiko na soqo bibi oqo, vakauasivi ena nodratou vakailavotaka tiko na cakacaka cecere eda na mai vakadinadinataka tiko na mataka nikua, na vanua ni bucibucini ena nodatou tikina o Namosi. Vica na itukutuku au taura rawa ni tekivu ni 2012 se na yabaki sa oti, e muria tiko ga na kabani na NJV na ituvatuva levu ni matanitu, oya ena kena gadrevi me vakasulumi lesu tale na veivanua era vakacacani beka ena kau taukei ni noda vanua. Au gadreva meu vakabibitaka ena kau taukei ena noda vanua, kau vakavinavinaka kina na kabani na vakasama cecere ya e salavata kei na ituvatuva keitou qarava, na kena vakabulabulataki na noda tea ga na kau ni Viti na noda vanua. Na kena inaki levu sa i koya me vakasulumi lesu ka ena kedra ituvaki makawa na vanua e qaravi kina na cakacaka. Na ituvatuva ni cakacaka oqo e vinakati kina vakalevu na ikau taukei me teivaki. Tara na nodatou vanua ni bucibucina na vula o Me, mai vakacavari tiko na June. Kau taura tale ga ni ra sa vuli oti kina e lewe 10 me na cakacaka kece sara e dau qaravi ena vanua ni bucibucini. Ka bibi beka na vanua ni bucibucini kau a qaravi mai vei keda na lewe ni vanua se community project. Oya na kena dau lewai vakamatau na iwiliwili ni kau ka me dau tiko na veigauna kece sara, me sotava na gagadre ni vanua me teivaki kei na mataqali kau me bucini. E rua na vakasama bibi. Matai, ni gauna e vinakati kina me na teivaki e dua na vanua me sa tu vakarau na itei me na sotava na veivanua. Kena ikarua, na kena digitaki donu na mataqali kau me bucini me veiwekani kei na vanua me teivaki. Au vakavinavinakataka tale ga na kabani na Future Forest Fiji Limited ena nodratou vakaitavi ena vakasala ena kena mai qaravi na bucibuci ni kau. E dua na kabani tale ga keitou cakacaka vakaveivolekati. Ena, au niu rai tiko yani, au raici rau na turaga rau dabe tiko qo, au vakavinavinaka vaka kina vei turaga mataqali, vei tau. Na kabani e rua keitou sa cakacaka veivolekati ena vuku ni inaki levu ni sasaga ni matanitu na kena vakalesui tale na veivanua sa qaravi oti kina na cakacaka ena kena teivaki tale na kau. Ena nomudou vanua ni bucibuci ni kau na turaga kei na marama, au taura rawa ni na cicivaki ka qaravi mai vei kemuni na lewe ni vanua. Ka qai nodratou itavi tiko ga na kabani na NJV na volia lesu tale na luve ni kau, me vaka au kaya, me sotava na gagadre ni vanua me teivaki. Sa na sega kina ni ratou na qai gole tale i tautuba se mai biuta na nodatou vanua ni caka tiko kina na veivakatorocaketaki me ratou lai volia mai na itei qo ki na dua tale na vanua. Ya dua tale tikina meda vakavinavinaka ki na NJV ena vakasama ni kena kau ga mai vei keda na lewe ni vanua na veivakatorocaketaki, e rawa tale ga ni vurevure ni lavo ki na nodatou vanua vakaturaga. So what the Future Forest team have done is gone out and looked for some great areas to go collect the seeds from, and they actually give training on the participants on this respect as well. So they bring the seeds, they prepare it, and then they put it, prepare it for germination. The ideal situation, Mr. Wanivolo, is to look at those trees, you know, which is in proper form, yeah, to ensure that the trees go right up to the sky, right, and all those trees are deformed, so that the genetics are good. So, yeah, when we pick up the seedlings, and you are ensured that the future trees that will come out of these seedlings, right, will be of the right good form and good genetics. Right. Yeah. And then we look to use these plants in our rehabilitation programs as we go. For now, as we do our exploration, it's sort of progressive rehabilitation. But then, you know, if we proceed to an operation, then we have a trained pool of expertise in the communities too, and it's a business for them to help us. Yeah. It's very good. So it all comes together nicely. So in this way also the community can get their development in terms of the sales of the seedlings, so they get income generation, and capacity building, yeah, which is really gonna lift the community up. So, yeah, green initiatives. Yeah. Na vakavinavinaka levu Au gadreva meu vagolea ki na komiti ni taukei ni qele ni tikina o Namosi, ena kena qaravi sara ga na teitei, teivaki na veivanua e gadrevi me veikau tale, kei na kena vakaduri na vanua ni bucibucini. Au cavuta na vakavinavinaka ena kena ciqomi me dabe se tauyavu na nodatou vanua na vale ni bucibucini mai na tolu na vanua ka veivosaki taumada. Au dau vakavinavinaka kina vei kemuni na turaga kei na marama ni dau ciqomi na veivakatorocaketaki vaqo. Ena vukea na noda vanua na veiveisau ni draki sa yaco tu. Dou kalougata na wekaqu ena bukebuke ni drokadroka vinaka tu na nomudou vanua. Au na sega ni qai tukuna tale i ke na bibi ni kau vei keda, baleta ni sa matata tu vei keda na veiwekani ena bukebuke ni da rai ga yani i tautuba sa da raica tu na drokadroka ni veikau. Ia ga na ka keitou dau vunautaka voli na veivanua tale ena veiyasai Viti sa ra dravudravua ena kau ka dau vakalougatataki tu kina na wekadatou e Namosi. Au marau tale ga meu kaya ni cakacaka sa na tavoci nikua e tokona na vunilagi ni tabana ni qoliqoli kei na veikau. E vakatoka oqo me ra taukena na noda kawa ni mataka na veikau kei na iqoliqoli sautu. Niu vakadewataka ena noda vosa vakaviti, me ra taukena na noda kawa ni mataka na veikau kei na iqoliqoli sautu. Na noda teivaka ka maroroya na noda veikau, era na laki vakila tale ga o ira na wekada era bula tu ena veibaravi ni noda vanua, ka ra vakararavi ki na sasalu ni waitui me ivurevure ni bula ena veisiga. Ena mala ni vosa e vica au sa mai cavuta, sa ka dokai kina vei au meu dolava na vanua ni bucibuci ni kau ka qaravi mai vei keda na lewe ni vanua ena koro vakaturaga o Namosi. Vinaka vakalevu.